Good morning, dear students. Welcome to mathematics online class. Okay, dear students, last class already found some problems. So next problem it is differentiate with respect to x sine square y plus cos xy is equal to k. Cos xy is equal to k. So here differentiate with respect to x. So differentiate with respect to x. ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿ sin square y ಇದೆ. sin square y ನ ಈ ರೀತಿ ಬರ್ಕೊಳ್ಳಿ. You write like this. sin square y can be written as sin y whole square. ಬರೀಬಹುದಾ sin y whole square? Yes. So next, according to chain rule, composite function, you treat it as this is x square differentiation what? 2x. In the place of x is equal to what? Sin y. So that's why ಇದನ್ನ 2x x square ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿ x square differentiation 2x ಅಂದ್ರೆ ಏನು? sin y. So d by dx of x ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರಿ ನೀವು sin y ಅಂತ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡಿದ್ರಿ. Write like this. Did you understand this? Sin square y can be written as sin y whole square. You treat it as here x means sin y. X square differentiation 2x. X means sin y. So which one you are treated as in x? That one you write like this d by dx of sin y. Plus, look here. This is in the form of a cos x. ನೋಡಿ cos x. ಇಲ್ಲಿ x ಯಾವ್ದಿದೆ? xy ಇದೆ. x ಯಾವುದು ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ರ? here treated as x is xy. cos x differentiation ಏನು? minus sin x. You write like this minus sin x ಅಂದ್ರೆ ಏನು? xy. Next d by dx of ಯಾವುದು x ಯಾವುದು ತಗೊಂಡಿದ್ದೀರಾ? xy ತಗೊಂಡಿದ್ದೀರಾ. ಇದನ್ನ ಡಿಫರೆನ್ಶಿಯೇಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. So minus sin xy into d by dx of xy. Okay, 2 sin y. Next, this is in the form of a sin x. Sin x differentiation ಏನು? d by dx of sin y. Differentiation of sin x? Cos x. Cos x means what? Y. So next, in the place of x is what? Y. You differentiate that. Y differentiation? dy by dx. dy by dx. Plus into minus sin xy. Sin xy. So differentiate here xy. So you see here two function is there, x and y. So here multiplication is there, product is there. That's why use product rule. You know product rule? First function differentiation of second function plus second function differentiation of first function. So ita bracket tagokodi. First function is x, differentiation of y is dy by dx. Plus second function y, differentiation of x is 1. Okay, next 2 sin y cos y dy by dx ಅಥವಾ 2 sin y cos y ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಇಲ್ಲೊಂದು ಫಾರ್ಮುಲಾ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಬರೆದೇ ಬಿಡೋದಕ್ಕೆ. This is in the form of a 2 sin x cos x. 2 sin x cos x sin 2x formula. Sin 2x formula ಏನು? Multiple angles. 2 sin x cos x. So totally 2 sin y cos y can be written as sin 2y minus ಇದನ್ನು ರಿಮೂವ್ ಮಾಡ್ರಿ. x into dy by dx sin xy. x sin xy dy by dx. Okay, next minus into plus minus sin xy into y sin xy y sin xy. Okay, dear students, here dy by dx, here dy by dx. That's why you take common here dy by dx. dy by dx is equal to sin 2y minus sin 2y here minus x sin xy. So next remaining part. So 1 minute k ಮರ್ತೇ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ನೋಡಿ. is equal to k differentiation is 0.
Here also k differentiation 0 is equal to 0. Okay. So dy by dx common sin 2y minus x sin xy minus y sin xy center side. That is equal to what? Y sin xy. Y sin xy. Okay. Next last result dy by dx. dy by dx. Yes. dy by dx is equal to ನಮಗೆ dy by dx ಬೇಕು ಏನು ಬರ್ತದೆ y sin xy divided by ಇದೇನು ಉಳಿತು sin 2y minus x sin xy x sin xy ನೋಡ್ರಿ ಇಷ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತದೆ ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ನೀವು ನಿಧಾನವಾಗಿ ಚೈನ್ ರೂಲ್ದೇ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೇಕಷ್ಟೇ ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೈನ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ನೋಡಿ sin square y plus cos xy is equal to k. Sin square y cos xy is equal to k. Differentiate with respect to x. So this is in the form of x square. X square differentiation 2x. X means sin y. d by dx of x sin y. Plus this is in the form of a cos x. Cos x differentiation minus sin x. Here x is equal to what? d by dx of xy. Here x and the xy target. K differentiation 0. 2 sin y. This is in the form of sin x. Sin x differentiation cos x. In the place of x is y. Y differentiation dy by dx. Ishte. Plus into minus minus sin xy sin xy sin xy sin xy. So here differentiation of two function is there. Product rule. First function differentiation of second function plus second function differentiation of first function. Y differentiation dy by dx. X differentiation 1. Okay, next you multiply these. ಮುಗಿತು differentiation complete. You multiply ಮಾಡಿ minus x into dy by dx ಅಂದ್ರೆ x sin xy dy by dx. Minus into plus minus y into 1y y into sin xy is equal to 0. Next you take here dy by dx common. So remaining sin 2y minus x sin xy is equal to y sin x. Minus y sin x and this side. Y minus should be changed plus y sin xy. So therefore dy by dx is equal to y sin xy sin 2y minus x sin xy. ಓಕೆನಾ ಸರಿ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಈ ಸೈನ್ ಬಂದಾಗೆಲ್ಲ ಈ ಎಕ್ಸ್ ವೈ ಇದೆಯಲ್ಲ ಇದು ಹ್ಯಾಂಗಲ್ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗಲಿ ಈ ರೀತಿ ಬರ್ಕೊಳ್ಳಿ ಏನು ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಆಗಲ್ಲ ಈ ಥರ ಬರ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಆಗಲ್ಲ ಓಕೆ ನೋಡಿ ಇದೆಲ್ಲ ಹಿಂಗೆ ಬರೀರಿ ರೈಟ್ ರೈಟ್ Okay, so next problem sin square x plus cos square y is equal to 1. Dear students, so next problem sin square x plus cos square y is equal to 1. So differentiate with respect to x. So ನಿಮ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಇದನ್ನ x square ಅಂತ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಂತ sin x whole square x square in the form of x square differentiation 2x ಅಂದ್ರೆ ಇದೇನಾಗುತ್ತೆ 2 sin x. So next d by dx of is what? Sin x. Sin x differentiation cos x. ನೋಡಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದೆ ಸಿಂಪಲ್ ಆಗಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬಿಡಿ ಕಾಂಪ್ಲಿಕೇಟೆಡ್ ಇತ್ತು ವೆರಿ ಲಾಂಗ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಯು ರೈಟ್ d by dx. ಓಕೆ ನೋಡಿ ಇದನ್ನ ಹೋಲ್ ಸ್ಕ್ವೇರ್ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ sin x ಹೋಲ್ ಸ್ಕ್ವೇರ್ 2x 2 sin x differentiation cos x. So plus ನೋಡಿ cos square y cos y whole square differentiation 2 cos y d by dx of ತಗಬಿಡಿ x ಅಂತ ಯಾವ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡಿದಿರಾ cos y right here cos y is equal to 1 differentiation 0
One differentiation is 0. So next 2 sin x cos x can be written as sin 2x. Formula sin 2x plus 2 cos y differentiation of cos y. So this is in the form of a cos x. Cos x in the place of x is equal to y ಇದೆ. Cos x differentiation minus sin x minus sin x. X ಅಂದ್ರೆ ಏನು? y. Again y differentiation dy by dx is equal to 0. dy by dx is equal to 0. So next sin 2x plus into minus 2 cos y sin y, 2 cos y sin y, dy by dx is equal to 0. Okay na? So sin 2x minus ಇದು ಅಷ್ಟೇ 2 cos y sin y sin 2y into dy by dx is equal to 0. Sin 2y into dy by dx is equal to 0. So next steps. So sin 2x minus sin 2y dy by dx is equal to minus sin 2y dy by dx and this side, that is equal to plus sin 2y into dy by dx. Yes, therefore ನಮಗೆ ಏನು ಬೇಕು? dy by dx. dy by dx is equal to sin 2x divided by sin 2y. This is result. So dy by dx is equal to sin 2x divided by sin 2y. ಓಕೆನಾ? ನಿಧಾನ ನೋಟ್ ಮಾಡಬೇಕು ಇಲ್ಲಿ. ಓಕೆ, ಇನ್ನೊಂದು ಸರಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ನೋಡಿ. sin square x 2 sin x cos x, cos square y x square 2 cos y, differentiation of that. So 2 cos y, so differentiation of cos y minus sin. So plus into minus. ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ಮಾಡೋ ಅವಶ್ಯಕತೆ, ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ನೀವು ವಿಡಿಯೋ ನೋಡ್ಕೋಬಹುದು. ಆದ್ರೂ ಒಂದು ಏನೋ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಟೀಚ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ ಅನ್ನೋ ರೀತಿ ನಾನು ಹೇಳ್ತೀನಿ ಅಷ್ಟೇ. ಓಕೆ ರೈಟ್, ಈ ಥರ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನೀವು ಲಾಸ್ಟ್ಗೆ dy by dx is equal to sin 2x divided by sin 2y. ರೈಟ್. Okay, so next problem, sin inverse of 2x divided by 1 plus x square. Look here, sin inverse of 2x divided by 1 plus x square. Sin inverse of 2x divided by 1 plus x square. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಪುಟ್ ನೋಡಿ, ಈಗ ಇದು ಹೆಂಗೆ ನೀವೇನು ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಇದು ಹೇಗೆ ಮಾಡೋದು? y is equal to ತರಬೇಕು. ಟೇಕ್ ದಿಸ್ y is equal to, so y is equal to sin inverse of 2x divided by 1 plus x square. The students here, so this is not in the standard form. ಈಗ sin inverse x ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿತ್ತು, ಡಿಫ್ರೆನ್ಷಿಯೇಷನ್ sin inverse x 1 divided by square root of 1 minus x square ಅಂತ. ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಫಾರ್ಮ್ ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನೀವು ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮೆಥಡ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿ. ಯೂಸಿಂಗ್ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮೆಥಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಪುಟ್ x is equal to tan theta ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ. ಟೇಕ್ x is equal to tan theta. x is equal to tan theta, then theta is equal to theta. tan ಈ ಕಡೆ ಬಂದ್ರೆ ಏನಾಗ್ತದ? tan inverse x. ಇನ್ವರ್ಸ್ ಟ್ರಿಗ್ನೋಮೆಟ್ರಿ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, put x is equal to tan theta, then theta is equal to tan inverse x. ಇದನ್ನ ತೆಗೆದು ಇಲ್ಲಿ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿ, ನಿಮ್ಗೆ ಈಸಿಯಾಗಿ ಆನ್ಸರ್ ಬಂದ್ಬಿಡಲ್ಲ. ಸೊ y is equal to sin inverse of 2 into x is equal to what? Tan theta 2 tan theta divided by 1 plus x is equal to what? Tan theta. X square means tan square theta. So next y is equal to sin inverse of 2 tan theta divided by 1 plus tan square theta. You know 2 tan theta divided by 1 plus tan square theta, sin 2 theta. Formula
sin 2 theta ಫಾರ್ಮುಲಾ ಅಥವಾ sin 2x 2 sin x cos x one ಫಾರ್ಮುಲಾ 2 tan x divided by 1 plus tan square x one ಫಾರ್ಮುಲಾ. Okay, this is formula. sin 2 theta is equal to 2 tan theta divided by 1 plus tan square theta. ಮತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಇದು ರಿಸಲ್ಟ್ ಗೊತ್ತು. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಇನ್ ದ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಎ sin inverse of sin theta ಅಥವಾ sin inverse of sin x. sin inverse of sin theta, theta. In the place of theta is equal to what? 2 theta. Right here 2 theta. Y is equal to 2 theta. Y is equal to 2 into theta is equal to what? Tan inverse x. 2 tan inverse x. ಈಗ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಫಾರ್ಮ್ ಬಂತು. ಸೊ ಈಗ ಡಿಫ್ರೆನ್ಶಿಯೇಟ್ ಮಾಡಿ. ಸೊ ಡಿಫ್ರೆನ್ಶಿಯೇಟ್ ವಿತ್ respect to x. Differentiate with respect to x. Y differentiation? dy by dx. dy by dx is equal to 2 is constant. 2 constant. What is the differentiation of tan inverse x? 1 divided by 1 plus x square. Therefore 1 divided by 1 plus x square. This is tan inverse x formula. Okay? Differentiate with respect to x. Okay? So 2, I'll get 2 ones are 2. 2 divided by 1 plus x square. This is the result. Okay na? ಈ ರೀತಿ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮೆಥಡ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಈಸಿ ಆಗ್ತದೆ. ರೈಟ್.